Ini lagi kenapa nih? Lagi betulin sepeda nih. Hah? Ban, ban, Lagi betulin ban. sepeda. Bannya bocor. Kok kempes? Kadang-kadang Pak RT. Ini mau dikompa. Pompa aja. Udah. Dari tadi sampai lecet tangan. Ini saya bingung Pak RT. Saya tanya berapa lubang yang ditambal. Bocor barangkali. Semuanya ada dua lubang Pak RT. Berapa lubang coba aku tanya? Ya dua. Dua-duanya lubang. Iya. Lu tambal bener. Nambel aja pakai 2000. Bukan. Dua lubang. Yang lu tambal berapa? Dua. Dua-duanya. Iya. Kok masih kempes-kempes juga? Nggak tahu. Kerjain aja Lu lah. pakuin nih. Telat. Pak RT lagi dinas nih. Orang perempuan pulang besok juga. Pak RT lagi dinas. Hah? Lagi keliling. Siapa? Pak RT. Oh, mau ke kantor. Mau ke kantor dia. Mau ke kelurahan. Oh iya Pak RT. Kelurahan nyuruh datang ke kantor. Oh, Bang ada apa Pak RT?